Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Nakagat ika sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ika kaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alaga, Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. 699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, 499 sana. Ang common sira flu vaccine, pneumonia vaccine, as in iba pa. Kaya't mayang na. Saan na kita? Sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bawi na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinandinho, Arani Sayusan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ako po, si Roger, 30 years old ng Tagbilaran. Sa po akong taho vendor, hindi ko pa nasubukan ng iBerry. Napansin kong nalalabo ang paningin ko dahil sa katarata. Mayroon din po kasi ako mataas sa blood sugar. At kapag nasa labas ako, may konting alapaap sa paligid ng paningin ko. Nagbe-blurred din siya. Tuloy-tuloy ko lang yung pag-inom ng iBerry. Opo, tuloy-tuloy ko lang dahil mabisa ang iBerry. Magaan po siya sa mata ko, lalo na pag nasisilawan. Ayos na po ang paningin ko, tsaka di ko na rin ramdam yung matamlay ako sa trabaho. Kaya nagpapasalamat ako sa iBerry. For a healthy eyesight, mag-iBerry na! Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric, bagong kumaka-bloom. Charm Fabric, lamig ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fabric, bagong kumaka-bloom. Charm Fabric, lamig ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS, good palumit pa siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good palumit pa siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested
ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom! Papaya! White rose papaya! Yeah, yeah, yeah! Boom! Puti ka! In 7 days, oh yeah, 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 yeah! White rose papaya! New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka! White rose papaya! Yeah, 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 yeah! Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena.
Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Kidney care time! Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-iiis, pasakit din ng likod ko. Inisip ko na, na magpa-ultrasound. Nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na malapit na bumara sa kidney ko. Try ko daw yung kidney care. Pag-ihi ko, malaramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Mabibili ang kidney care sa Mercury at sa mga malapit na suking butika. Mahalagang paalala, ang kidney care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa anumang uri. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric, bago gumagabloom. Charm Fabric, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fabric, bago gumagabloom. Charm Fabric, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good by the wind, but shine. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good by the wind, but shine. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom papaya, white rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom puti ka in 7 days. Oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom use. puti ka, white rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa!
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Kung gusto nindong maging kakaiba ang gayon sa iba, Charms Beauty Lunch ang simbag dyan. Opo, ang Charms Beauty Lunch nag-o-offer kan mga minasunod na serbisyo araw kan gluta injections. Gamitin dahil mga produktong imported, Korean, Japan, Thailand, as in local skincare cosmetic products, BB Glow, eyelash extension, lash lift, and many more. Nag-aako man sindanin manicure, pedicure, warts removal, waxing, laser services, shining, elbow and lip tattoo, and facial. O diba? Kompleto sinda. Kung pagpapagayunan pag-uurulayan, subok na, pinagkakatiwalaan na sin maaasahan. Pag-abot sa beauty care, Charms Beauty Lunch ang padumanan. Charms Beauty Lunch conveniently located at 516 Tansalat Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, in front of UNEP. Owned and managed by Nikki Charmaine Bradiel Alfilor. Sa mga naghahanap ng masisiram na pagkakan, refreshments, snacks, sin iba pa, iyan nga bossing dong matatagpuan si Iriga's Best Food House. Opo, dahil na ka mong masasakitan pa na magpila. Yaon sa Iriga's Best Food House. Ang masiram na milk tea, milkshake, fruit tea, halo-halo, frappe, snack, sin kadakol pang iba. May pansit, goto, lomi, Josas Pares, chicken pastil, sisi, lutong bahay, pansit kanton, gisado, pansit bihon, spaghetti. Wow! Talagang suwak sa panlasa. Bisitaw ta na Iriga's Best Food House. Iriga's Best Food House. Located at Railside, San Miguel, Iriga City. Igwaman sindanin bagong branch sa Barangay San Nicolas, Iriga City. Tapat kan Barangay Hall. Owned and managed by Miss Nikki Charmaine Bradiel Alfilor. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Tugang Diyos marahay na aga po sa Indogabos. Dahil sa 16 na kita kan bulan na Agosto, daw po kita nin Sabado. Iba niya to sa lado technical, si James Oko. Naman sa transmitter si Chief Pest di Jimmy Guanzon. Pisil talaga pag perming sibutay. Nakul kaya kitang mga pinagkakaabalahan ngunya ng mga panahon. Kumusta sa mga parantabay niya to dyan po sa kasentruhan ka na syudad nin Iriga.
di sa Rincon area sinman na bilog na probinsya ka na Camarines Sur. Diyan sa tercer distrito ka na probinsya ng Albay. Magaya-gayaan sa tuyang panahon, malumlum. Kumbaga, mapresko. Sa mga pinag-uurlayan ngunyan napapanahon ining pag-oktaba ka na barangay asin SK elections abi ka na sa rupong abogado unconstitutional. Sigon ki election lawyer Romulo Macalintal nag-file na siya na petisyon sa Korte Suprema nganing mag-deklara na kana law postponing the barangay council and youth elections unconstitutional. Sa iyang 34 pahinang petisyon si Macalintal naghapot sa korte tanganing ideklarar an Republic Act 12232 na unconstitutional. Uli sa pagperma ka na presidente na si Ferdinand Marcos Jr. kan sinambit ng lay kan nagtalikod na Agosto 13. Hindi daw ang ani arog ken mayo man po kita kayan maginibo. Kumbaga prerogative diretso po yan ka na presidente kung ano ang naging desisyon niya maghalat na sanaan sa tuyang mga kababayan. Tapos ini pong kung gusto nindo kamo kumbaga ining manunungod po sa 15 anyos gibuhon na 10 anyos sana pagpataw ni na kastigo sa mga jóvenes niyan pinagdiskutiran mismo duman sa Senado dapit sa Juvenile Justice and Welfare Act na iimendaran asin papababaon ang criminal liability basado sa edad asin proposal ni Senador Robin Padilla. Sigon sa mga kababayan niya to sa indang masasabi digdi kadaklan man ngunyan aki paan nagigibo kaya para madisiplina sinda dai na mamihasa ani manasaro ginagamit an aki dapat padusahan an magurang asing idtong nagagamit o naghahasa sa aki para maggibunin maraot aki pa pero madaling kasuhan madali na madakop kung kaya pag maggurang na naglalaban pa kaya day makasuhan lalong lalo na kung mayaman may kaso na guilty na nakakalibre pa kaya sa aki man ang focus ninda ay pambihira kaning iba po yes na yes ako dyan. Kung ano na naman ang kaabtan kay ni na papile na ini na bill na babaan na padusa sa mga jóvenes at joven na bababaan pa ang padusa
Para sa kuya, ang opinion ko digdi, kay puhan sa naman ang disiplina sa mga hobenes. Tangon yan pong panahon, masakit na baga, ang mga hobe na pagpara didisiplinahon. Kaya man maggibunin kalukuhan, sige na sanaan mga sisilpon, dyan sa laugkan kwarto. Mayo ng mga ginigibo kung minsan inipuan na dapat na yaon pa sana sa laugkan harong madisiplina na kan magurang ang mga hobin ngunyan da baka dipisil na pagpara giyahan pagpara paarugon kan tama ang mga hobines ngunyan. So soro simbagon ka pa kayan an iba pilosopo pa. Paanong mapapakarhay ang dalagan kan sa indang mga buhay kung arog po kayo ng sitwasyon. Yan pa sa nasa harong. Kay puhan mo ng madisiplina ang aki. Kapag iyan nakaluwas, yaon na dyan. Kung nabarkada pa, saro man na tungaw ang isip. Imbis na igiya sa tama, iyo pa nagpapadara kan mga kalukuhan. Minsan nakukuha yan bako sa naman sa harong, sa impluensya kan mga kabarkadang sabi. Maray kun barkadang tultol, pero kun barkadang mga pinag-iiba ka pa sa mga kalukuhan, yaon po dyan ang problema kan sarong hoben. Tapos kung medyo maluya-luya man ang isip, siyempre daog-daog. Ay, ino yan gibuhon mo, pigpaparasugo. Dahil aram na, maraot na pala. So, pigigibo, kang hobin pa. Kaya dyan pa sana po sa harong, pangapudan niya to, na kaipuan mo ng igiya, disiplinahon, ang sa imong aki. Hello, nasa linya man si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi Karondang Philip, good morning sa imasin sa Gabasagan Kabay. Sa tuya pang dugang impormasyon sila lokal, ipigdida ka mga manlain-lain na para uma ang produkto ning dog sa opisina kang Philippine Coconut Authority Bicol bilang parte kang selebrasyon kang ika-39 National Coconut Week sa probinsya kang Albay. Sigun kay Philippine Coconut Authority Bicol Division Chief 1 Sofia Oresien Bukad, ipigkukundusir sa nasabi ng okasyon ang coconut tiangge kung saan ipinag-display ang mga lokal na produkto kang mga parauma na gibo sa produkto kang niyog o beto subuot kang nasabi ng aktibidad na ipromote ang mga lokal na produkto na gibo sa niyog asin matawan ng pagbisto asin onra ang niyog bilang sarong parte kang sa tuyang agrikultura. Sa presente tabi karon ng Pilip padagos ang pagpapabaka ng mga coconut products sa naunang dito ng opisina na pwede ser ma-aprobisaran kang publiko. Ipigdugang pa man ni Bukad na pwede ser man mag-display ang iba pang mga lokal na parauma na igwang coconut products na ngaling mabakal ang sa indang mga proyekto at produkto. Yan sa tuheras na informasyon para sa RTN, si Kaya Radio Ronda, Raka Caceres, reporting. Field Report! Salamat Karondang Raquel sa mga heras mong informasyon. Man sa syudad ka na Legazpi, sarong lalaki ang nakaligtas makalis pagtitigbason kan sa iyang tugang sa barangay 19 Biga, Legazpi City. Sigon kay Legazpi City Police Station Public Information Officer Police Executive Master Sergeant Carlos Panya,
sa pakikipag-ulay kay ni sa mga miyembros kan media na pinagbistuan suspetsado na sarong 44 anyos mantang ang biktima na tugang niyaan nasa edad 34 anyos ay napangyayari. Susog sa indang investigasyon, nagpon ang insidente makaliis na magsumbong ang sa indang pamangkin sa suspetsado na may pigtaram sa iya ang biktima na daay niya nagustuhan. Sa kaanggutan kan suspetsado asin daraman kan impluensya nin arak an sinugod kay ni ang biktima asin pinagtitigbas ang biktima kun sa tinamaan ini sa walang tuukan sa iyang kamot asin tulos na pinagdaraman sa running hospital. Pigtaram pa kan opisyal na nakuaninda sa pinangyarihan kan krimen ang ginamit na sundang sa paninigbas asin nakatalaan na gamiton bilang ebidensya in kasong magsunad nin kaso ang biktima. Posible subuot na mahampang ang suspetsado sa kasong attempted murder na wala pang rekomendadong piyansa para kutaas sa iyang libertad. Sa presente, nagtitinir na nagpaparay ang biktima sa Bicol Regional Hospital and Medical Center nung tampigahalatan sa iyang desisyon kung susunadanin kaso ang sa iyang tugang. Ay day, na magurulay na sa nakamuta, masakit yan. Ayong katapusan yan. Huli ka ini nagpagirumdom si Panya sa publiko na dai dai pagpairalon an enet kan payo orog na kon nakainom asin pwede sir magdulok sa barangay nganing malikayan an siring kaining insidente. Garug po kayan mag-ararigluhan na sanata masakit. Magtugang man sana pambihira. Hindi sa kinaaban kung ano-ano na sa nabagaan mga nangyayari. Hindi ni darasan na subot kan agwa di pataranta na taranta. Oya pa, nagsumiter na si National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago kung sa iyang irrevocable resignation. Sa surat na ipinasa kay Presidente Ferdinand Marcos sa paagi ni Executive Secretary Lucas Bersamin, sinabi kay ni na tulos siyang mababa sa pwesto kung may mapangaranan ng kasalida niya. Nagdimiter na dahil panaghahali ay pambihira. Pwede naman niya nabugtakan ni acting o OIC. Sinasabi man sa iyang surat na dahil na niya kayang tiuson ang pangraraot asin entrega laban sa iya. Pinasalamatan kay niyan administrasyon ni Marcos asin inasigurar ang sa iyang padagos na suporta sa administrasyon kay ni. Kan inako niya ang trabaho, inasigurar kay ni na lilinigan niya ang ahensya laban sa mga eskalawag. Kundi garon nangyayari garo siya ang lininig. Nagpuon ang pangraraot sa iya kan nagsumitir ininin korte sa resignation kay banan ana nagkapirang opisyales kan gobyerno hali sa kasuguan ni Presidente Marcos. Padagos man ang paghiro kan mga subuot nagraraot kan sa iyang imahe asin interesado sindas sa iyang posisyon. Si Santiago sarong dating trial court judge, prosecutor asin opisyal kan pulis sa Manila asin pigdesignar bilang NBI chief kan Hunyo kan nakaaging taon. Yan kaya ang problema kung minsan maski marayan gibo mo kung igwang mga tentasyon. Sabi ka ba mga dordemonyo kadi kinaban ay dipisil labanan ang mga araw kayan. Kadaklandig di sa kinaban nagrarainar po ang mga dordemonyo. Ano ba? Mga tentasyon. Marahay manan sa imong gibo kung ikaw ang mga nagpapara di demonyo. Ay Santissima. Ay kung narog kan kapitan dyan sa Santo Niño ta iyo na talaga yan ang bansag kaiyan. Pero kung pagkabuhay mo ba ko pamandor demonyo, nasa sahutan kang dinidemonyo, ayan ang masakit. Pakonsuelo na lang kita sa mga nangyayari. Digdi po sa tuyang kinaban.
sa kinaban na abang gulo kun minsan. Pinagapaluwas naman kan Judicial Bar Council, GBC ang opisyal listahan kan aplikante para sa posisyon kan Ombudsman. Kinabibilangan ini ninda Commission on Human Rights Commissioner Bida Epres, Supreme Court Associate Justice Samuel Gerlan, dating Bureau of Internal Revenue Commissioner Kim Jacinto Henares, Office of the President Deputy Executive Secretary for Legal Affairs Ana Lugan, retired Supreme Court Associate Justice Mario Lopez, dating PDP Laban Secretary General Melvin Matibag, Sandigan Bayan Associate Justice Michael Frederick Mosngi, Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya, Philippine Charity Sweepstakes Office Chairperson Felix Reyes, Daraga Albay Municipal Trial Court Presiding Judge Jason Rodenas, dating Regional Trial Court Judge Benjamin Torgano, Philippine Competition Commission Chairperson Michael Aguinaldo, Interior Undersecretary Romeo Benetes, Lawyer Johnny Caroche, Bistido, Court of Appeals Associate Justice Bautista Corpin Jr., dating Court of Appeal Associate Justice Stephen Cruz, Sinman Sandigan Bayan Presiding Justice Geraldine Pitt Ikong. Hininggan man ka na GBC ang publiko na ihiras ang sendang komento asin alinlangan sa mga aplikante kung may nahiling ka mong pwede magkomento na. May hiling ang resulta kan survey kan GBC sa Agosto 26 pasado alas 4:30 nin hapon. Isa sa gibuman na interview sa Supreme Court Session Hall duman sa Manila. Ang mapipiling opisyal ang maribay kay dating Ombudsman Samuel Martires kung saan nagtapusan sa iyang termino kan Hulyo 27. Maninirbihan sindanin pex term na 7 taon in warang reappointment. Para mientras na ipigdesignar kan Malacanang si Special Prosecutor and former Court of Appeals Presiding Justice Mariflor Ponsalan Castillo bilang acting Ombudsman. Di palan sa Bicol, duwaman si kunyan Attorney Epres saka si Attorney Rodinas dyan sa probinsya ka na Albay. Kumbaga duwaman ang sa tuyang contender. Sana mapili man ang duwang ini kung si Isaydig di na maging ombudsman. Dakulang unraman po yan sa mga Bicolano. Sa probinsya kan Albay, pigbida man kan mga lokal na paraoman manlain-lain na produkto ninyog sa opisina kan Philippine Coconut Authority Bicol bilang parte kan selebrasyon kan 39th National Coconut Week duman sa naunang bita ng probinsya. Sigon ki Philippine Coconut Authority Bicol Division Chief 1 Sophia Joserin Bukad, ipinagkondusir sa nasambit ng okasyon ang Coconut Changi kung saan ipig-display ang mga lokal na produkto kan mga parauma na gibo sa nyug. Obheto kan aktibidad na e-promote ang mga lokal na produkto na gibo sa nyug asin matawanin na pagbisto ang nyug bilang sarong parte kan agrikultura. Sa presente, padagos ang pagpapabakal nin mga coconut products sa nasambitan ng opisina na pwede ser aprobitsaran ka na publiko. Dugang panibukad na pwede ser man na mag-display ang iba pang mga lokal na parauma na igwang coconut products nganing mabakal an sa indang mga produkto. Undan problema ngunyan kan mga paratanong po ninyo, nagbaba na naman, sige sanan huros kan presyo kan kopra. Baka dahil na nga 40 pesos an kada kilo.
Kan nagpisar ako, igwang 40 pesos na ang gusto. Ay pambihirang buhay tayo ni sa Pilipinas, makairak po kan mga paratanom. Kan mampating mga para sangget, para kawit, para kukupra, uita gusto banga-banga naman pag kinupra. Kaya itong nakaulay ko na caretaker, na dati da siyang soldados, ay pigpapahulog mi na sa nangayanyog. Kakansaro nga si boss, nasuya. Abonado pa ngaya, kaya itong nagkupra, ay pambira. Imbes na mapakaray, gusto man makakuha, so may sadir, nagristante pa. Masakit pag-arog po kayan ang buhay. Samantalang kung niisipon, kapasil kan buhay kan na iba pong mga parakuprata, sinda, dahil man nagbubuwis. Ano ba nga ni, dahil man lamang magbasing-basing yan sa kanyugan. Ang gusto, mga banga-banga ay pambihira. Kaya ano pa man, kung niisipon, ang makukuha po, kan may sadiri. Mag-arog ka yan. Kung magparapabasing ka ba sa kanyugan, ay mayo ka na talagang mapapala. Kumbaga, ang bubuhayon mo na lang, ngunya ng mga panahon, so mga parakupra. In fairness, mapagal man bagang mangawit kung mahulugan pa ang mata mo, nin bagoy boy. Yun po yan ang naging problema kan mga parakawit man minsan. Katitingag, minsan dinidimalas, nahulugan sumatakan bagoy boy. So, ibang mga nahulugan ang mata nin bagoy boy. Pinag-aarapod na baga ni bang parakupra na hain na nga si Wanay, tayo kung pakawiton ay pambihira, pag-arog na po kayan. Grabe ang sakripisyo, problemado, so parakawit, mapagal, problemado, lalong-lalo na sumay sa diri, kanyugan. Kaya mayo na po kitang padumanan sa mga nangyayari ngunyan, digdi po sa satuyang nasyon. Kumbaga makahirak kan mga tios, yan permian nasasakripisyo, digdi po sa satuyang nasyon. At tios na, nadidipisilan pa na mabuhay. Kaya minsan, ang ibabaga, ay, relax na sa nangayan buhay. Ang importante nga, perming may ayuda sa tuyang gobyerno. Alatunta na naman ngayon na mag-arayuda. Kung eleksyon, alatunta na naman nga na magbahaan sobre. Ay, pambirang buhay tapo ini, no? Arin daw yan mababago ang mga sistemang yan, nigdi po sa nasyon Pilipinas. Hanggang na sa nakita pirmi sa pangaturugan, kan mga arog po kaya na pagbabago. Para sabihin, bagong Pilipinas, ay mayo man nagbabago talaga sa Pilipinas. Awa pinano, kaito pa, kaya pagbabago, puro ang kaisipan pagbabago. Ang problema, mayo man gayong nababago sa sistema. Iyo, ang high technology, nagiging advance, iyo po yan ang nababago. Pero so, pagbuhay kan mga Pilipino, mayo man. Tios man giraray. So mga tios, mas lalo pang nagpaparatios, maray pa sa mga mayaman ta. Sige, siya naman ang rayaman. Yan po ang isipon niya to. Ngunya ng mga panahon kung napapaano ang dalagan kan pagbuhay sa Pilipinas kan mga Pilipino. Kadakol po kan mga nagpaparasabi, mga politiko, mga leader, bagong Pilipinas, pagbabago. Pirmi manaarog kayan, an kaisipan, pagbabago, kundi an triste ta. Pero mayo man nababago. An pagbabago, yaon man sana sa tuyang mga kamot, sa mga leader. Dahil man po babaguhon, number 1, ang pag-uugali, kan lambang saro, ay mayo. Yo dati, sabi sa buhi. Masakit pa nga ni kayo, kung nagpaparalalaan sa tuyang pagbuhay, nagpaparalalaan pagtios,
dian ibaman kaya pati oy kan sa indang pagkabuhay kaya nagpaparati usta kahugakan. Taro po yan sa kausa na dahil nag-aasenso ang iba pong mga Pilipino sa pinapatuod ang hawak na dahil mapagal dahil ganuton magpara halat sa naan iba kan atang hali sa gobyerno. Mga naggogobyerno man problemado sa ino naman daw nga kita makuha kung may kalamidad din pan-relief. Nagahalat na nga si Kapitan, si Kagawad. Sabihon, Kapitan, dabugas! Kagawad, sardinas, pansira! Ay, pambirang buhay tayo ni sa Pilipinas. Pero may po bagang araw kayo na nangyayari. Pag may kalamidad, naghahanap nin bagas, naghahanap nin sardinas. Diba nga ni, naghahanap pa kan kape. Ay, dami so kape kayo ni. Garo kayo mayo. Kulang pati o. Tinagtauman niya, kulang. So kape. So sardinas niya, bawas. Diyan po mahilig ang mga Pilipino sa araw kayo na pasistema. Imbes na itao na bilog o ita pirming may gunting. Sipo na sana yan o. Or di mong sa mga relief na sana. Ikpaparaguruntingan pa. Kaya ano pa daw ini pong mga darakulang proyekto kan sa tuyang nasyon. Magparaguruntingan. Ultimo nga ning sa barangay na sanang i-relief sa mga constituencies. Pigpaparawasan pa. Ay indang buhay tayo ni kaya day mahali talaga ang korupsyon. Kadidikit na sana tapos pigbabawasan pa. So itatao sa mga constituencies. Sus Mariosip na buhay ni. Ay inda pag-arog na po kayan ang sistema. Kawawang Juan de la Cruz. Diyan sa probinsya kan Albay, mabilog nin Master Flood Control Plan ang tercer distrito kan Albay, makalis ang mga na-eksperyensya na pagbaba sa barangay Masarawag, Ginubatan, Albay. Sigun ki 3rd District Representative Chief of Staff Dr. Cedric Daep, sa pakikipag-ulay kay ni sa mga membros kan media, haloy ng pigplano ang nasambit ng lakdang na kunsain nakikipag-koordinar na sinda sa Mines and Geosciences Bureau nganing makuan flood map sa nasambit ng lugar. Sunod digdian pakikipag-koordinar sa Albay 3rd District Engineering Office nganing maplano na ang mga existing projects an gabos na pagbabasehan sa Master Flood Control Plan kan tercer distrito kan naunang bita ng probinsya. Apera digdipig buhay liwat subot ni Albay 3rd District Representative Adrian Salceda ang Bicol River Basin Development Program duman sa Kongreso na kunsain pwede sir subot ining ma-reconcile asin nganing mapag-adala na. Sigun sa iya na ma-reconcile ang sa indang opisina magin ang ibang ahensya siring kan Department of Public Works and Highways asin ang Department of Science and Technology DOST tanganing mabilog ang Master Flood Control Plan. Sinabi man kan opisyal na bako sana ang flood control ang sa indang plano, kundi pati naman ang mitigation restoration asin iba pa. Dapat kaya mag-koordinar ang lambang saro ining 3rd District kan Albay sa kaining Rinconada area. Digdi po ang Albay dyan naghahala ang mga tubig na minabulos ang iba digdi sa Rinconada area. Dapat magkasararo na pag-isipan kung ano ang magiging pangontra sa pagbabaha digdi po sa naunang bita ng mga lugar makusa nang sa probinsya kan Albay kundi maging digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Report!
Nagababalik si karondang Raquel, pasok. Salamat kadi karon da Philip sa tuya pang impormasyon sa lado lokal sa imong program. Di sabay ini makatabi karon da Philip kung magigirumduman mo kadakol kang komentaryo mapadapit sa enot na kapahayagan kang DBM mapadapit baga sa National Expenditure Program o ining NEP na budget for the year 2026. Tinawan na pahayag kaya kainan tabi karon da Philip kang makanis na aldaw na padagos ang tinatawag ayuda kang DSWD para sa 4Ps ng mga benepisyaryo alagad tinawan doon kay ni sa enot ni pahayag na mayong budget ang DSWD para sa AKAP program o inibagang ayuda para sa kapos agtita program. Kung magigiramduman mo tabi karon da Philip kadakol sa mga nagsinaing kay ni sa social media pinutaksi na naman ang DSWD alagad tirang aldaw may paglilinaw po ang DSWD asin ang Palasyo Malacañang kasi dun sa pagpahayag kay ni tabi karon da Philip mismo hali po sa DSWD National daida mawawaran ning pondo ang programa kang Department of Social Welfare and Development para sa ayuda para sa kapos na kitang income para sa pagpapadago sa paglilingkod serbisyo kaini sa mga Pilipino sa masunod na taon 2026. Kung kasugma tabi karon da Philip sa national news, yan man ang nilinaw ni Communications Undersecretary Claire Castro matapos na mapabiling ang programa sa irarong kang 2026 National Expenditure Program o ining NEP. Sa nangyari kaya tabi karon da Philip na press briefing duman mismo sa Palasyo Malacañang, ipigpahayag kang opisyal na labi pa pala sa 13 billion. Binawang letter B, 13 billion pa lang ang nagagastos kang DSWD hali sa budget na ipinagtao sa inda kang taong 2025 na 27 billion na pondo sa programang ngunyan na 2025. Kaya palang tabi karon da Philip para sa 2026 National Expenditure Program inagdagdag ang mayong itinilaan na pondo sa AKAP kundi ibinuhos ang pondo duman sa mga 4Ps na benepisyaryo. Ibig sabihin tabi kay ni karon da Philip igupang natatada na labi sa 13 billion na pondo ang DSWD na magiging bastante papadaidi sa pagpapautol sa mga programa hanggang sa katapusan kang 2026. O di gwapo palang pondo para sa AKAP. Gwapa dato di karon da Philip. O ano yan taday papigre-release? Ano pa ang gusto sabihonin da kayan? Iyan nga ni, sabi karon da Philip, kaya ang pala nga ni ang pinagahadit kang kadaklan, na kung igwapa da ang pondo, para ngunya na taon na 2025 hanggang 2026, ang DSWD, tahaloy na dai anong bulang na taan. Sabi baga ka ito, kang DSWD, mas kingali si Regional Director Norman Laurio, sabi kay ni, during the campaign period, ini-stop so pagtauning ayuda kang DSWD, i-resume ini pag-abot kang bulan kang Hunyo. Alagad anong bulan na ngunyan, manginapos na naman ang bulan kang Agosto. Alagad dahil pa po daan na-release itong para i-release sa mga AKAP kang DSWD. Ano daan nakakaulang kayan karundang Raquel? Ano tabi? Ano ang nakakaulang tadayin na pigre-release? Siguro saruyan sa nakakaulang pangunyan na pinag-aadalan pang Senado pati ang Kamara kung magirumduman mo itong naging kapayagan man ni Senator Amy Marcos na sa kontra igdi sa program sa ini po nagagamit ka mga epal na politiko. So yan ang kunya ni Senator Amy Marcos na kung saan naglaylo sa DSWD kang naging duman sa plenaryo na sa deliberation kang plenary hall kang Senado maduon na kinunta ini ni Senator Amy Marcos na dagdagan ang pondo para sa AKAP program kang DSWD kasi kung sa Senadora ini daan nagagamit sa politika. Araman niya to sabi karon da Philip na si House Speaker Martin Romualdez
saka si Senator Amy Marcos, bako sindan in good term. So, sabi kaya kay ni, ini ang AKA program na kung magigiramduman, sabi karon ng Philip Saro, ini sa programa na itinulod mismo ni Speaker Martin Romualdez na kaya naaprubahan kan sa tuyang presidente. Pero in fairness, naging magayon man so outcome kay ni sa itong sa mga nasa laylayan na kay sa tuyang gobyerno, itong mga nagtitios, na benepisyohan kay ning AKAP program. Ang problema kay ni karon nga Raquel, mga paepal, iba man sa ng mga politiko, sindaman sa nabaga. Iyo nga ni ang linaw nga ni Senator Amy Marcos, kung ini dai na po politika, ano daang sa may mga politiko na may distribution, yaon duman nagpabaray-basay. So yan mismo ang hali sa senadora. Kaya garo ini kinontra niya na supposedly talaga may budget sa ini para sa taon 2026 alagad kang ikinunyan ito bagang sa National Expenditure Program o ining NEP pinagbulusan ning budget ang AKA program para sa taon 2026 sa sigun igdi igwa pa man natatada na pondo na labi-labi pa sa bilyones na kaya pa daakay ni makasustener hanggang matapos ang 2026. Kaya lang, pangalit tapos sining 2025, kung talagang ikong bastanting pondo, ata da ipa i-release ining para sa AKAP. Napot yan isa, nag-aakap ka na pundo. Baka, yan talaga karon ng PIJ. Baka pigpaparakap-kap na ang pundong yan. Hindi ako na lang. Ayan ganit kami karon ng Pilipino. Di ibig sabihin, ito na ang nagastos kang DSWD for the niyan sa year 2025 nasa kunyang iga pada ang labi sa 13 billion ang nagastos ninda. So igwa pada na natatada na 27 billion na pondo kang programa ngunya na 2025. Ibig sabihin, ito na natatada na 13 billion na pondo kang DSWD para sa programa kang AKAP, pwede pang makasustener sa mga mabibenepisyohan ka ini na mga maralitang Pilipino matapos man ang taon na 2026. Hamak mong budget yan, bilyones pa. Tapos iba nga ng mga media, sige sanan haralat pa. Tinawag pa dito, sabi, karoon ng Philippine official, na uminabot po halos sa 10 trillion, yugo-yugon mo yan, 10 trillion ang kandidat sa budget proposal na na-receive po kang Department of Budget and Management, hali sa DSWD kang gobyerno para sa 2026. Mantang tinaw ang prioridad subuot sa alokasyon, ang mga programa sa DSWD ang ikinukonsidera na priority o mas nangangaipuhan ng pondo kaya dinugangan ng sa national budget para sa taong 2026 ang lado kang DSWD, Department of Public Works and Highways, pati naman ang Departamento de Salud. So, ibig sabihin sabi karon ng Philip, itong pagdugang kang pondo sa Department of Social Welfare and Development, DSWD, para ito sa 4P, saka sa iba pang mga ayuda, alaga ditong ayuda para sa AKAP, dahil didurugangan, kay gwapa da ang natatada na 27 billion na pondo, kaya pa da inig-sustener hanggang matapos ang taon 2026. Ang masakit yan karon dang Raquel, kung ibinali na sa budget insertion duman sa Senado. Yan nga ni tabi karon ng Philip. So, kung sabi nga ni, kang iba nga itong mga nakaulay, magpalado kang media, kung bastante ang pundo, ang nagiging kaulangan, tatapos na, perang bulan ng tapos o eleksyon, ang nakakaulang sa Department of Social Welfare and Development, tadai pa na i-release ang AKAP para sa ngunya na taon 2025, kamatapos na tabi karon ng Philip ang satuyang taon 2025. Maghalat lang kita na sana dahil makapkap ang pundong yan. sabi nga nitan sa iba niyatong kay Mara sa media, baka gaya itong, maray na nga niya yan, akapon mo na, tamalay mo ngayon, maging triple, maging bonus, na mangyayari na yan. Madoble na ang itataong akap sa bapat po na ngayon,
ayos lang nga yan, mapagparaakapon, pero dapat niya, sa sobrang akot ninda, dapat nga madubli na. An masakit kayan, pag abot kan panahon na Disyembre, mayo na nga akapon, biglang naging invisible na naman sa pundo. Iyo tabi karon sa pila. Sa tuya pang informasyon yan, tinawan na yan na igwa pa pala na bastante ang pundo ang DSWD kaya iba maalis itong mga nasa mga nasa laylayan, itong mga nagtitiyo sa pamilya, mga Pilipino na arog ko, may pundo pa daa ang akap. Iba pa kitang informasyon tabi karon Dan Philip, kung kang nakalihis na aldaw, kang nakaagibagang Agosto 12, pinirmahan mismo ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. itong pag-oktaba kang Sangguniang Barangay Sangguniang Kabataan eleksyon na maabot na Disyembre. Alagad naglatag ng petisyon si election lawyer Romulo Macalintal sa Korte Suprema na ito ang pagdeklara ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pag-oktaba kang mayayang Barangay Sangguniang Kabataan eleksyon ngunya na taon labag da ini sa satuyang konstitusyon. Pero bako na yan makalintala. Daw ko garo makakalintar. Aram mo tabi ka, Karon Dan Philip, day man kaya talaga matawaran ang abilidad ka ini ni election lawyer na si Attorney Macalintal sa bisaro ini sa talagang di kampanilyang abogado di sa Pilipinas. Kundi triste ta, garo nagkakalintar na siya ta, pinag-utaba sa barangay as in SK election. Sa 34 pages ini pinag-petisyon, minawot ni Atty. Macalintal sa korte na ideklara ang Republic Act 122-32 na labag ini sa satuyang konstitusyon kasunod kang pagpirma ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa nasabi ng dini kang nakalihis na aldaw. So ang tabianan niya to sabi karon Dan Philip kung ano ang magiging procedure sa ini and duman sa mga nagmamawot na magkandidato sa Barangay Sangguniang Kabataan eleksyon nakailisida ni Sir nakasirisida ni diit na kaliwanagan na madadagos ang eleksyon sa maabot na Disyembre. Kaya sabi karon Dan Philip sa mga heras na impormasyon sa lahat ng sa imong programa, hali isa sa kuyang location para sa Radyo Ramda, Nakakaseres reporting. Field Report! Salamat karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon. Dakol po kaya kan nagkakalintar digdi sa mga paor oktaba kan eleksyon sa barangay. Kaya pati ang abogado na si Attorney Romulo Macalintal pero mababagunan sa iyang apelyido mo niyan. Nagkakalintar na. Pinapahagita na lang sa pakonsuelo ang mga bagay na init. Pag-abot baga sa barangay, pero may man yan na oktaba. Kunya na yan. Kumbaga, nakalista na sa dalagan ka na Pilipinas. Pag barangay, pigpa para oro oktaba na eleksyon. Isip kan mga nasa taas ay barangay man sa nangaya ka mo. Aray nga sa Indo, oktaba. Ang mga nagigibukan na lay, iyo po bagaan Kongreso as in Senado. Ang nagdedesisyon ang Presidente, ang Korte Suprema. Kaya pag abot na sa pagdedesisyon, yaon dyan nagkakaproblema. Isa ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Mga naging senator judge na baga sa mga senador, kundi garo iba man ang nangyayari. Ako in fairness po, ki Senate President Chis Escudero ta kababayan taman ini Bicolano. Hindi kita sa nagsusurog kun ano. Kundi nabubugtak po sa alanganin si Senate President Chis Escudero ta ano. Pero ang nangyayari po, namamangka siya sa dalawang ilog. Kumbaga, dahil siya nakakapagdesisyon in diretso
may hihinimbangan siya sa lado kan administrasyon, sa lado ni Vice President Sara Duterte, sa lado kan mga senador. Na ang majority kasurog ni Vice President Sara Duterte. Paano mampalanso administrasyon kung arog po kayan ang dalagan, ikaman sana bilang Senate President ay siyempre dahil ka ma-desisyon tulos pwedeng pag-initan ka kan administrasyon, pwedeng pag-initan ka kan grupo ni Vice President Sara Duterte. Kaya kumbaga nabubugtak sa nagkakalakagang tubig gining si Senate President Chis Escudero. Ini po ang dapat isipon kan mga Pilipino. Bako man na basta-bastan magparadesisyon ka sana. Ikasarong leader. Siyempre, hinimbangon mo man. Kung mabugtak ka sa alanganin, ikalugod ang naula. Ang tawo kaya kung minsan kapasil magparaturuyaw, pero pagmati ko makulog naman ang payo kay ni Senate President Chis Escudero. Minsan nga niyan, pagsisimbag niya kung may mga interview sa media, mainit na bagaan na tataramon, malanit-lanit na pag minasimbag. Siyempre, natuturiti man po yan. Ano nang yan say na daw nga ako panig digdi sa duwa. Kaya dapat dahil taman paka nganaan na pagpara tuyaw na sana ang Senate President kumbaga parte man yan kan sa iyang trabaho. Minsan dahil po yan na intindihan kan mga Pilipino nabubugtak sa alanganin ang Senate President nun yan. Although may ambisyon man siya na angat sa posisyon, nagluluwas nga nan sa pangaran na pwedeng maging kandidato pagka-presidente. Kaya dyan po, siyempre, paghihinimbangan niyang marhay ang duwang lado, ang administrasyon, saka ang grupo ni Vice President Sara Duterte. Kaya lang, may mga desisyon siya na salto talaga. Kaya kung nag-aambisyon siya na maging presidente, ngunyan pa sana kaya, pinagrurunot na siya kana ibang mga pag-iriba niya dyan sa Senado. Saka iba pong mga Pilipino na nag-aarambisyon man na sa masunod na eleksyon, makarandidato man. Paborman si Senate Minority Leader Vicente Soto III na magsagibon in random drug testing ang mga personahis kan Senado nganing masyertong drug-free an institusyon. Sigon ki Soto na kansya ang Senate President kan 18th Congress ay pinautob niya ang program alagad kan natapos sa iyang termino. Nawara naman ini
Ginibo ni Soto na suwestyon sa tao kan investigasyon sa sarong staff ni Senador Robin Padilla na pigsususpitsaran na naggagamit nin marijuana sa laog kan edipisyo kana senador. Sa irarom kan Republic Act No. 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, pwede sir, isa irarom sa drug testing ang mga empleyado kan gobyerno bilang parte kan workplace safety protocols. Nasakit na yan kung iguananin na mga nag-aadik-adik dyan sa Senado. Talaga orolo ng paksiw kayo ni. Kana 2018 sa irarom kan liderato ni Soto, 300 na personalis kan Senado ang nagserarom sa random drug test asin gabos nag-negatibo. Marhay kung arog po kayan. Nagbuluntad man ka ito sa drug testing an anom na senador kay ba si Soto asin gabos na an mga ini nag-negatibo man. Yan po, kumbaga mayo mampalan kayang nagpositibo kan panahon. Baka angon yan, siyempre ma-i-receive na naman yan na gabos mag-negatibo. Ma-random drug test na naman niya. Minsan, dapat dahil napagpara-paaram ang mga random drug test na yan, tani ba nakaka-aparta? Parehas baga ka itong mga bulangirong para chopi, kuno? Paluwasing o kan nagluwas na, so sabing pigsasautan na imbel to si atong ang. Ay siyempre, naggibo na ito nin paagi na magkawara sa mga magiging ebidensya. Hindi po kaya problema kan mga Pilipino kung minsan. Atat na ngaya makasuhan na madakop na ang problema. Tapig paparabalangibog na kaya siyempre ikaman sana so kung halimbawa so imbelto ay magibo na nin paagi na makalibre sa kaso. Kaya yan po ang dipisil kapag para paluwas kung dahil pa man pwedeng ipaluwas. Madalion maglakop ngunya ng mga panahon sa social media. Kaya ano po ang mga nangyayari kan kaso? Minsan nawawara na sa nabaga ini nga ining sa mga sapugong ini, ining sa mga bulangirong pinagsalvage. Maana naman baga, tuninong na. Minsan dyan po mahilig na mga Pilipino igwasan ng tutukan ng mga bareta. Pag abot kan panahon, bigla sa nang natuninong. Kumbaga nasisibol imbis na maresolveran ang kaso. Napaprakasar. Digdi po, maski digdi sa satuyang lugar, sa Iriga, sa iba pang mga lugar kan Pilipinas, kadakol pang mga nangyaring mga heinous crimes. Pero dahil man na-resolveran actually ang mga kaso. Inyan pakaisipon niya to. Minsan nalilista sana sa tubig, haluyon ang proseso, pag-abot sa korte, kung ano-anong mga ebidensya ang pigpaparaharanap, inisan ng sa droga. Kung minsan nagkakawara na sana sa ebidensya. Tapos pati sa mga testigo, harabo naman magtestigo. Kumbaga grabe po ang mga napeperwisyo pag igwang mga darakulang kaso. Tapos ang masakit kaya digdi, ang pagpapatunay. Paano mo mapuprove na sabi? Na yan nagkasala. Yan masakit digdi po sa korte sa Pilipinas. Halawig ang prosesong maray. Kung ang kalaban mo pa, may mga koneksyon. Yaon sa gobyerno, an iba, mga autoridad mismo. Paano man tatawan tulos nin hustisya pag-arog po kayan?
kaya ang nangyayari, matira matibay. Kung isayan may kwarta, isayan may pudir, isayan may koneksyon, yun po ang nagrarainar. Pag darakulang kaso. Naarestar man kan mga otoridad ang sarong lalaki sa barangay Poblasyon Rapu-Rapu Albayo uli sa pambubugbog sa iyang agum mantang nasa impluensya ininin arak. Sigun ki Rapu-Rapu Municipal Police Station Office in Charge Roderick Bino sa pakikipag-ulay kay ini sa mga miyembros kan media na suspect sarong 35 anyos, trabahador asin igwang apat na aki sa iyang agum. Dugang pa kan pulisya na nasa impluensya ang suspect nin arak kan mag-iwal hasta sa nauli sa pambubugbog sa iya mismong misis. Sinangatan manin kaso ang suspect kan Agosto 5 asin naarestar kan Agosto 13 na igwang re-rekomendang piyansa na 20,000 pesos sa duwang counts na pagbayular sa Republic Act 9262 o ining Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Dagdag pa kan autoridad na kusang nag-iba ini sa sendang hepatura sin sa presente nasa kustodiya na nindaan nasambitan ng suspect. Minsay man kan pulisya na natural sa mag-agom na mag-iwal alagad ing kaso nasa impluensya nin arak dahil pagsabaton an init kan payo dahil pasabaton an init kan payo-payo. Dapat na magpahunod asin bilang sarong lalaki dapat atamanon an sa indang mga agum asin day pagkulugan alagad padabaon an mga ini. Inagray na kan hatol kan pulis. Arog sa nabaga kainan mga advice kan pulis. Hindi kon minsan so pulis man nga niyo nai-imbel to sa pambubugbog nin agom. Ay santisima, mas ngana pa. Diba sa naman ha? Pero so advice kan pulis na padabaon ang sendong mga agom. Ito ang magayon. Ay pagkulugan si Mrs. Minsan kaya kadakol kan kausa kan pag-iiriwan kan mag-agom. Pero ini bagang mga bareta, duwang bareta, iwal sa mag-agom, iwal sa magtugang, puro animbil to arak. At luwas kayo ni, ano masasabi ko man kayo niyan, iba kaya kayan, pag nakainom nin arak, kaarakan. Inaarak. Piglalaog so alak sa payo, kundi piglalaog sa taranta. Tangang agwa di pataranta, magpara irinom kamo kayan. Sobra. Ngani baga may kasabihan po na, drink moderately. Diyan iba dahil nakakaterios pag nahampang na sa baso kaya ay ano nga ang moderately mga suwail ano kung nag-iinit-init na sa talinga pag nagiinom kon magagadan niya balon arak ay masakit pag arog na po kayanan kaisipan nagngirin ang na yan sa istorya kan sarong kagawa duman sa Banuan kan si Roma findings kan doktor naluto so tanagadan naluto so atay so findings man kan albularyo may mga nako ang buti sa laog kan tulak
May pambirang mga istorya po yanin para inom. Kaya, dahil palabi-labi ta, nganing unfinding sa sendong hawak, bakong kun ano-ano. Kapag permi pating burat si Mister, si Mrs. man, perming talentado. Naglulus ang talent. Kung ano-ano madadangog mo, dahil ka papatuninungon, lalo kung Mrs. mo parak-patakan, ay ngiri. Minsan ang lasngan. Sangay kakamuta nga na Mister. Nagpaparabulang-bulang pangay ka. Ay tapos, kung arog na po kayo ng madadangog mo sa mga misis permi, makadisganar sa buhay. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Para po kitang 24 minutos, makalampas ang alas 8 ni na pagkaaga. Mahanap daw mo na kita nin singa-singaon. Po kita digdi sa tuyang programa. Kumusta man ki Jimenay Poso dyan po sa La Purisima, digdi po sa Ciudad Can Iriga. Siyempre sa UNEP High School Batch 77. Sa kuya man na mga batchmate dyan sa elementary kan panahon, batch 82 sa San Isidro Elementary School, digdi po Ciudad Can Iriga. Siyempre sa kuyang mga batchmate kan college
batch 1992 sa University of Northeastern Philippines. Yaman po ang mga kadagdagan na House bills na pinag-file ni Congressman Megs Villaferte duman sa Kongreso ining House Bill 3644, an act providing for the establishment of a women's and children's hospital in the municipality of Nabua and the province of Camarines Sur to be known as the Rinconada Women's and Children's Hospital and appropriating funds therefore. House Bill 2394, an act prescribing the use of new ethnic Philippine textiles inabog in the academic regalia of all state and local universities and colleges and appropriating funds therefore. Tapos ini pong House Bill 2398, an act promoting the development of the bamboo industry by strengthening the Philippine Bamboo Industry Development Council, creating the Bamboo Industry Research and Development Center, providing incentives for bamboo plantation, development, and appropriating funds therefore. Dangan ining House Bill 3645, an act granting the integrated bar of the Philippines franking privilege and for other purposes. Tapos ini pangsaro House Bill 3646, an act promoting the adoption of digital payments for financial transactions of the government and all merchants and for other purposes. Mantang si Bukal Shay Pajardo Noble ang Ilierman asin pinag-proklamar asin nagsumpa bilang secretary kan Women's League of Camarines Sur Incorporation. Sabi niya, I always eyed the secretariat position when I was young student leader. I love writing so naturally. I gravitated the position that requires exactly that, a lot of writing. Now I'm older but my love has only gotten stronger, so here's hoping I get to meaningfully contribute to the organization for this new term. Thank you to the beautiful ladies who continuously believe. My congratulations as well to all my fellow officers. Congratulations sa imo, Bukal Shay Noble kan Rinconada area. Dan man po sa Banwan kana Bato, si Mayor Manoy Enric Dangkalan, sabi niya, a step forward for our community. Had a productive discussion with PNR General Manager Engineer Jubanes Miranda, the Kasudma, seeking consideration for the reopening of the affected level crossing in Batu, working together to keep our community connected and thriving. Ano daw ang napag-ulayan ni Mayor saka ang General Manager kan Philippine National Railways digdi po sa satuyang lugar. Kayo na ini so pinagsasabing magibunin bagong release na agihan kan bullet train. Tayo na kin Maria Lizar so pinagsasabing bullet train. Igwa ng mga diretsong release pasiring duman sa Metro Manila pag hali digdi sa Bicol, vice versa. Halat po ang mga Bicolano kan pinagsasabing bullet train na yan kung mangyayari di maray, kung di mangyari sorry. Bueno, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot ng informasyon si Raquel Caceres, sa lado technical si James Oco,
Duman sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo.